أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على خاتم الأنبياء والمرسلين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Щытхъуу щыӏэр Алыхьым ейщ. Гущӏэгъу щӏыныгъэри, Алыхьым и сэламри и фӏыгъуэ псори лъигъэсыну долъэӏу ди бегъымбар лъапӏэу Алыхьым и нэфӏыр зыщыхуам, Мухьэммэдуэ صلى الله عليه وسلم и унагъуэми, и ӏыхьлыхэми, и гъусахэми къанэ щымыӏэу псоми. Абы иужькӏэ нобэрей ди нэтыным, динымрэ гъащӏэмрэ зыфӏэтщам и зи чэзу къыдэкӏыгъуэм фыкъыдогъэблагъэ Тхьэм и нэфӏыр зыщыхуэнхэ. Фэ къывбгъэдэкӏыуэ упщӏэ куэд дэ ди хэщӏапӏэм къэкӏуащ. А упщӏэхэм щыгъуазэ фыхуэтщӏынщ я жэуапхэм и гъусэу. Дэ зыкъытхуагъазэ мыпхуэдэу. Фи махуэ фӏыуэ, диным ирилажьэ цӏыху лъапӏэхэ. Лъапӏэныгъэр Тхьэм къывитхэ. Ди гуапэщ мы ди упщӏэм жэуап къефтатэмэ. Дэ мы Къурӏэн лъапӏэм итхэр зэрытхам хуэдэу жытӏэу аращ. Фэ щӏэныгъэ тэмам зиӏэхэм нэгъуэщӏу жывоӏэр. Псалъэм папщӏэ дэ жыдоӏэр Альхьэм, Къулхуолэ, Къул Аӏуз жытӏэурэ. Мы Къурӏэн лъапӏэм къыщокӏуэр Бисмилла щхьэ имыӏэу, Бэраӏэтун лиллахи уэ расулихи, жиӏэу. Ар Бисмиллахи ррахьмани ррахьимкӏэ къригъажьэркъым, адрейхэм хуэдэу. Ауэ Бисмиллахикӏэ къригъажьэхэм яхэту дыбжыну? Мыбы къыщыжиӏэр къезэгъыу щытмэ, зытепсэлъыхьым дыхуейт тщӏэну. Къурӏэным дыкъеджэ щхьэкӏэ къикӏыр тщӏэркъым, хэт лӏар Къурӏэн хуеижкъым, зыхуейр сэдэкъэщ, жеӏэр, дызэдэӏуэнур тщӏэжыркъым. Пщӏэ ину фхудощӏ, фи пщӏэр ин Алыхь лъапӏэм и деж щищӏыну долъэӏу. Иджыри нэгъуэщӏ упщӏи диӏэщ. Къурӏэнаджэ цӏыхубзхэм яхэтщ, адыгэбзэкӏэ зэдзэкӏа тхылъыр яӏыгъыу къурӏэнаджэм яхэсу, зы гъэ гуэрым Сауд Хьэрып щӏыналъэм къикӏауэ зы гуп къэкӏуауэ тепсэлъыхьауэ щытащ къэкӏуахэр. Дунейр къызэриухуэрэ Къурӏэн лъапӏэр зэзыхъуэкӏыфа дунейм темытауэ. Феджэнумэ, феджэ хьэрыпыбзэкӏэ зэрытхам хуэдэуэ, жаӏати, ар сэ си фӏэщ хъуащ. Сыту жыпӏэмэ, тэмэму къигъэлъэгъуэну зи яужь итыр тэмэму мыхьэнэр къикӏыу пхужыӏэнукъым. Зэм дэшеяр, зэм ешэхау, адрейм деж хэкъузауэ тэмэму укъемыджэмэ, и мыхьэнэр кӏуэду къызгуроӏуэр, сщӏэркъым пэжми, пцӏы супсми. Тхьэ лъапӏэм псори зыщӏэм къытхуигъэгъу. Къурӏэн лъапӏэм итыр лӏам имысэбэпу зэрыжаӏэм срегъэгупсыс. Мы ӏуэхум сэ махуэм зэрысхузэфӏэкӏкӏэ куэдыӏуэщ жызмыӏэу Альхьэмрэ Къул хууаллахьрэ къызобжри, псэкӏэ къысщыгугъыу дунейм ехыжахэм мылъку яхузощӏыр, жэсыр сщӏа нэужькӏэ. Уэ дауэ къыпщыхъурэ, сэри си щхьэр хызогъэхьэр, сыпсэуху си щхьэ, си бын, си быным и бынхэм ди къэрэгъул бжыхь хъуну, и пащхьэм сихьэжым, си гуэныхь кърисхуэгъуну, си мащэр нэхуу, хуит ирихъуну жызоӏэр. Мыхъунуми сщӏэркъым. Тхьэразэ къыпхухъу. Нобэ къыдэпта упщӏэхэр икъукӏэ упщӏэ куущ. Къурӏэн лъапӏэр пэжуэ хьэрыпыбзэм тету Аллаху субхьанэу уэ тэхьалэм къригъэхащ. Икӏи Къурӏэн ӏущым папщӏэ жеӏэ, Инна нэхьну нэззэлнэ зикрэ уэ инна лэху лэхьафизун. Дэ мы Къурӏэным ныфхуедгъэхащ, дэ абы дрихъумакӏуэщ, жеӏэ. Абы нэмыщӏкӏэ щыжеӏэр, Къурӏэн лъапӏэр зэгъэщӏэнымкӏи цӏыхум псынщӏэ щищӏащ. Уэлэкъэд ессэрнэ л-Къурӏанэ лиззикри фэхьэл мин мудэкир. Икӏи мы Къурӏэныр, мы зикырыр къэпсэлъынымкӏэ, мы Къурӏэн лъапӏэр зэгъэщӏэнымкӏэ псынщӏэ ящытщӏащ, жеӏэ. Икӏи щыжеӏэр Аллаху субхьанэ уэ тэхьалэм, Дэ ныфхуедгъэхащ мыр хьэрыпыбзэкӏэ, жеӏэ, къывгурыӏуэн папщӏэ. Хьэрыпыбзэкӏэ къывгурыӏуэн папщӏэ жыхуиӏэр езы хьэрыпыбзэ къызэрехам тетуэ феджэ нызэредгъэха щӏыкӏэм итуэ. абы и псапэмрэ абы и лъапӏэныгъэмрэ и къежьапӏэр зэхъуэкӏа мыхъууэ къывгурыӏуэным папщӏэ, жеӏэ. Атӏэ, муслъымэн диным зэзыгъащӏэу щытым и декӏэ дэтхэнэ ӏункӏыбзэӏух хуэхъур щӏэныгъэм ар хьэрыпыбзэращ. Цӏыхум щӏыхуигъэдахэр аращ хьэрыпыбзэ зригъэщӏэнуэ, а бзэр иджынуэ, а бзэм икъукӏэ куущ ар нэгъэсауэ Къурӏэн ӏущыр къыбгурыӏуэн папщӏэ. Мыдэкӏэ щыӏэщ зэдзэкӏауэ нэгъуэщӏыбзэхэкӏэ. Фэ фызэрытепсэлъыхьам хуэдууэ, абыкӏэ псалъэм папщӏэ Къурӏэнаджэ урикӏуэнуи е зыгуэр уаз ириптынуи е зыгуэрым уредэуэнуи аракъым. Нэгъэсауэ кууэ къызыгурыӏуэну хуейм дежкӏэ Къурӏэныр апхуэдэ щӏыкӏэкӏэ зэмыдзэкӏауэ, абы и тэфсирыр зэдзэкӏауэ щыгъуазэ зыхуэпщӏмэ нэхъыфӏщ, сыту жыпӏэмэ, езы Къурӏэн лъапӏэр хьэрф къэсыхункӏэ, псалъэ къэсыхункӏэ хьэрыпыбзэм и мыхьэнэр куущ икӏи яхэтщ абы псалъэ мыхьэнэ зыбгъупщӏ къикӏыуэ. Къурӏэным къыщыхэхуэ мыхьэнэмрэ абдежым Алыхь лъапӏэу лъагэм къригъэкӏа мыхьэнэмрэ абы щӏилъхьамрэ дэ нэгъэсауэ зэдзэкӏа хъуа ятхамкӏэ къыдгурымыӏуэнкӏэ мэхъур. Абы теухуауэ щӏэныгъэлӏышхуэу япэм псэуа имам Абу Хьэнифэ лъапӏэ сымэ рэхьмэтуллахи алейхи ягъэдахэу щытакъым, хуит ящӏу щытакъым нэгъуэщӏыбзэкӏэ зрадзэкӏынуэ. Езыр фарсийт, фарисиибзэр ищӏэт, абы адэкӏэ хьэрыпыбзэри щӏэныгъэ бгъэдэлът имамышхуэм, арщхьэкӏэ фарсиибзэкӏэ зридзэкӏакъым, атӏэ хьэрыпыбзэм зэбгъащӏэу ар къызэрыбгурыӏуэн, ар цӏыхум къазэрыгурыбгъэӏуэжын, мис апхуэдэу щӏэныгъэ убгъэдэлъын хуейщ. Армырамэ, нобэр къыздэсым ди жагъуэ зэрыхъущи, куэдкӏэ зыщхьэщышауэ тхылъ куэд ятхахэщ. Къурӏэным и мыхьэнэр мыра жыпӏэуэ уегупсысынуэ аракъым. Абы и мыхьэнэр, абы зэрызэридзэкӏыр мащӏэӏуэщ Къурӏэным и мыхьэнэм декӏэ. Абы и лъащӏэм улъэӏэсынымкӏэ, абы и купщӏэр цӏыхум зыпкърахыфынымкӏэ, къагурыӏуэным папщӏэ. Зэрыжытӏащи, зы псалъэм мыхьэнэ зыбгъупщӏ къикӏыу щытынкӏэ хъунущ. Къурӏэн ӏущым и кӏуэцӏкӏэ Аллаху Тэхьэлам къигъэсэбэпа псалъэр зыхуигъэзар, абыкӏэ и мурадар дэ къыдгурыӏуэн папщӏэ, Бегъымбар лъапӏэм сэхьабэхэм яхузэпкърихыжурэ Къурӏэн лъапӏэр къыгуригъаӏуэу щытащ. Сэхьабэхэми я зэманым щегъэжьауэ абы и мыхьэнэр нэгъэсауэ ар къыщӏеха щхьэусыгъуэмрэ зытепсэлъыхьамрэ къыщеха зэманымрэ асбабун-нузул жыхуиӏэ щхьэусыгъуэу къыщӏеха жыхуэтӏэр аращи, мис ахэр псори хэпщӏыкӏын хуейщ. Абыкӏэ зы тегъэщӏапӏэ пщӏын папщӏэ. Атӏэ дэ ди щхьэ акъылкӏэ Къурӏэныр зыпкърытхыну зэи яужь дихьэ хъунукъым. Зэрыжиӏам тету бегъымбар нэхуу Алыхьым и нэфӏыр зыщыхуам, хэт Къурӏэным езым и гупсысэкӏэкӏэ, и акъылкӏэ зыпкърихыу щытми, абыкӏэ жыхьэнэмэм и гъуэгур хишащ, жиӏащ. Аращи, цӏыхум езыри щоуэри, и ужь итхэри щигъэуэнкӏэ мэхъур. Абы теухуауэ Къурӏэныр щӏэныгъэ зиӏэм и деж щыджын хуейщ, зэгъэщӏэн хуейщ, и мыхьэнэр, ярэби, мыр зытепсэлъыхьар сыту пӏэрэ жытӏэрэ дызэупщӏын дгъуэтмэ деупщӏын хуейщ, сыту жыпӏэмэ Аллаху субхьанэ уэ тэхьэлэм дыкъыхуреджэ, Фэсӏэлу ӏэхьлэ зикри ин кунтум ла тэӏлэмун, фыщӏэупщӏэ, щӏэныгъэ зыбгъэдэлъхэм, фэ ар фымыщӏэу щытмэ, жиӏащ. Аращи, е щӏэныгъэ зиӏэм деупщӏын, тэфсир щӏэныгъэ зыбгъэдэлъым, зэдзэкӏа къудейкӏэ, тэрмэш ящӏа къудеймкӏэ зы гурыӏуэныгъэ гуэр абы хэдмылъхьэуэ. Е Къурӏэным и тэфсир хьэрыпыбзэ дымыщӏэми, нэгъуэщӏыбзэкӏэ зэдзэкӏауэ щыӏэхэщи, мис абыхэмкӏэ щыгъуазэ зыхуэтщӏу зыгурыдгъаӏуэ хъунущ. Ауэ Къурӏэнаджэ урикӏуэну хьэмрэ зыгуэрым уаз ирептыну къытызогъэзэжри, мыбыкӏэ ар езэгъыркъым. Ӏэлхьэм къулхуолэ къул ӏэгьуз жыдори доджэ, жи упщӏэ къыдэзытым. Пэжщ, ар абыкӏэ яцӏыху Къурӏэн еджа псоми, апхуэдэуи къапхугурыгъэӏуэнущ. Абы нэмыщӏкӏикӏ Къурӏэным сурэуэ щэрэ пщыкӏуплӏрэ хэтщи, а щэрэ пщыкӏуплӏым цӏэ зырызыххэ яӏэщ. Езым сурэхэм цӏэ ягъуэтауэ яӏэщ. Псалъэм папщӏэ, Альхьэмым Фатихьэ сурэкӏэ доджэ. Къулхуолэ жыхуэтӏэм Ихълас сурэкӏэ доджэ. Къул ӏэгьузыр, Къул ӏэгьузитӏ мэхъури, Сурэтул Фэлэкъ, Фэлэкъ сурэмрэ Сурэтун Нас, Нас сурэмрэкӏэ йоджэ. Мис апхуэдэу Аят аль-Курси жыдоӏэ, аят лъапӏэу хэтхэм, апхуэдэуэ Кафирун сурэ, Нэср сурэ, Хьэшр сурэ, мис апхуэдэуэ Ясин цӏэ зырызыххэ яӏэхэщ. Аращи, мис апхуэдэу ахэри зэдгъащӏэу щытмэ, абыхэм щыгъуазэ зыхуэтщӏу щытмэ, дауи, дэркӏэ ди щӏэныгъэр хэхъуэнщ, инша Аллах. Бэраӏэт сурэ. Аӏузу биллахи минэ шейтӏан рэджимкӏэ къыщӏыдодзэ и еджэныр. Бисмиллахи рэхьмани рэхьим иӏэкъым а бисмиллащхьэм. Сыту жыпӏэмэ абы и бисмиллахи рэхьмани рэхьимыр Сурэту Нэмл и деж хэтщ. Къурӏэным зы телъыджэ вжесӏэнщ. Нобэ ди нэтынми Къурӏэным и телъыджэ къыщыхэдгъэщмэ си гуапэщ, абы и телъыджэр куэд мэхъури. Къурӏэн лъапӏэм сурэуэ щэрэ пщыкӏуплӏрэ хэтщ. Бэраӏэт сурэ фызыщӏэупщӏам бисмиллащхьэ иӏэкъым. Атӏэ, къыдогъажьэ Аӏузу биллахи минэ шейтӏани рэджимкӏэ къыщӏыдодзэ. Бисмиллахи рэхьмани рэхьим жыдмыӏэуэ. Абы ипэкӏи Тхьэ дрелъэӏууэ мис мыпхуэдэ псалъэхэри жытӏэ хъунущ, Аӏузу биллахи минэн нар, уэ мин шэррил куффар, уэ мин гъэдэбил джэббар, Аль-Иззэту лиллахил уахьидил къэхьхьар. Ар дугьэуэ аращ. Ауэ пэублэ хуэпщӏынур бисмиллащхьэ зимыӏэми, зиӏэми, Аӏузу биллахи минэ шейтӏани рэджим япэ иту къыщӏыбодзэ. Нэмл сурэм хъумпӏэцӏэджхэр жыхуиӏэм и кӏуэцӏкӏэ къыщокӏуэ зы аят гуэрым и деж, Иннэху мин Сулейманэ уэ иннэху бисмиллахи ррэхьмани ррэхьим. Ипэжыпӏэкӏэ ар Сулеймэн къыбгъэдэкӏащ, ипэжыпӏэкӏэ ар Алыхьым и цӏэмкӏэ, дунеягъэкӏэ гущӏэгъу иныр зыхэлъуэ ахърэтым и дей ӏиман зиӏэхэм гущӏэгъу къахуэзыщӏыпэм и цӏэкӏэ. Къызэрыригъэжьар а сурэм къыщыхощыр. Атӏэ Аллаху Тэхьэлэм и ӏущыгъэр зэрыиным ар аркъудейм щыхьэт дытрегъахъуэ, сыту жыпӏэмэ сурэуэ щэщӏ щэрэ пщыкӏуплӏрэ къыщыкӏуам, бисмиллащхьэуи апхуэдизыбзэ къыщыкӏуащ, щэрэ пщыкӏуплӏрэ. Ауэ Бэраӏэтун сурэм и пэкъегъэжьапӏэр Нэмл сурэм и кум де щыхиубыдауэ аращ, сытым дежи Къурӏэн ӏущым ӏейм теухуауэ зэрытепсэлъыхьым хуэдизыбзэкӏэ фӏым теухуауи топсэлъыхь, жэнэтым зэрытепсэлъыхьым хуэдабзэкӏэ жыхьэнмэми и гугъу ещӏ. Дегъэлъагъу Аллаху субхьанэ уэ тэхьэлэм ӏэт-тэдадкӏэ зэджэ зэгъэпщэныгъэ, а зэгъэпщэныгъэмкӏэ къыдгурегъаӏуэ ар зэзыпэжыжэр. Хуабжьу нобэ ди гуапэ хъуащ мыпхуэдиз упщӏэ зэгъэкӏуар, зэхэзыхым и декӏи щхьэпэнуэ, зы сэбэпынагъ гуэр къыхихынуэ, апхуэдэу зэгъэкӏуауэ тэрэзу къызэрыдэптамкӏэ. Алыхьым и нэфӏыр къыпщыхуэну долъэӏу. لمحمد خلق عظيم وبحبه من لا يهيم والله جل جلاله صلى عليه وسلم لمحمد خلق عظيم وبحبه من لا يهيم والله جل جلاله صلى عليه وسلم صلى عليه وسلم. Нтӏэ, Тхьэм и нэфӏыр зыщыхуэнхэ, аткӏэ ди упщӏэм къыпыдощэ. Зы Къурӏэн тхылъ уеджэурэ бгъэлажьэм нэхъ псапэ пылъу, Къурӏэныр шэфэгьэт къемэт махуэм хъужыну жаӏэри пэж? Къурӏэн лъапӏэр къемэт махуэм шэфэгьэт зэрыхъужынум шэч хэлъкъым. А Къурӏэн лъапӏэр зыджыуэ, абы зэман хухэзыхыуэ, зи жэщыр абы еджэнымкӏэ зыгъэкӏуам, зи жейр зыгъэныкъууэ. Махуэми зыхущӏэзыгъэхьам. Аллаху Тэхьэлэм щхьэ къыдитам Нэгъуэщӏ мыхъумыщӏэхэмкӏэ имыгъэнщӏыуэ а Къурӏэн лъапӏэмкӏэ зыгъэнщӏам. И гур абыкӏэ зыгъэнщӏам Алыхьым и зикырымкӏэ. Шэч хэмылъу Къемэт махуэм и деж шэфыхьэт къыхуэхъунущ. Уеблэмэ Къемэт махуэм нэмыс щӏыкӏи и кхъэмащэм и дежи нур хуэхъунущ цӏыхум. Ауэ Къурӏэн зыбжанэ унэм щӏэлъу щытмэ, языхэзыр гъэрибу щымылъуэ, гулъытэншэу къэмынуэ, ахэр андез къабзэкӏэ къапщтэрэ, зэ зым уеджэу, зэ адрейм уеджэуэ, гулъытэ хуэпщӏыну къыпщымыгъупщэу мис апхуэдэу зыхуэгъэдэн хуейуэ аращ. Зы фӏэкӏа щӏэмылъу щытмэ, а зыращ, дауикӏ, узэджэнур, ауэ зыбжанэ щыӏэу щытмэ, ар зыблэпхъурэ къэбгъэсэбэпыныр, абы уеджэныр нэхъ лъапӏэщ. Щӏоупщӏэ апхуэдэуэ, уи щхьэм Къурӏэн ухуеджэжамэ, дыуэ пщӏыжын хуей, хьэмэрэ улӏа иужь пхуащӏыжынура, жеӏэ. Тхьэм и нэфӏ зыщыхуэнхэ, Къурӏэн лъапӏэр уеджэу щытмэ, хьэрф къэсхункӏэ псапэ пылъщ. Лӏыкӏуэ лъапӏэм зэрыжиӏам тету, сэллаллаху алейхи уэсэллэм, Сэ жысӏэркъым, жиӏащ, ӏэлиф лам мимыр зы хьэрфу, атӏэ ӏэлифри хьэрфщ, ламри хьэрфщ, мимри хьэрфщ, хьэрф къэсыхункӏэ и псапэ вгъуэтыжынщ. Зы хьэрфыр нэхъ мащӏэ дыдууэ пщӏыкӏэ хуэбэгъуэнщ. Нытӏэ, мис а фӏыгъуэр цӏыхум езым дунеягъэкӏэ духьэ ищӏми имыщӏми, абы и псапэр езым къылъосыр. Ауэ духьэ пщӏыныр сытым дежи фӏыщ, духьэр гьибадэтым щыщщ, Тхьэ лъапӏэм узэрыхуэпщылӏыр къегъэлъагъуэ, Алыхь ин лъапӏэм узэрыщыгугъыр, узэрелъэӏур. Цӏыхум зэпымычуэ Тхьэ лъапӏэм зыхуигъэзэн хуейщ. Сыт хуэдэ ӏуэху къылъэмыӏэсауэ щытми, и вакъэ лъэпсым щхьэкӏэ нэгъунэ, жи, Тхьэ лъапӏэм духьэкӏэ зыхуигъэзэныр ар хуэпщылӏыныгъэм щыщщ. Жиӏащ Тхьэ лъапӏэу лъагэм, Аӏузу биллахи минэ шейтӏани рэджим, бисмиллахи рэхьмани рэхьим, Уэ къалэ рэббукум удгӏуни астаджиб лэкум, иннэ ллэзинэ естэкбирунэ гьэн гьибадэти сэедхъулунэ джэхьэннэмэ дахирин. Икӏи жиӏащ фэ фи Тхьэм, жи, фыкъызэлъэӏухи, и жэуапри сэ фэстынщ. Ипэжыпӏэкӏэ цӏыхухэуэ зыкъызыфӏэщӏыжхэр, жи, сэ зыкъысхуагъэзэнуэ, къызэлъэӏунуэ, щӏыхьэнущ ахэр жыхьэнэмэм щӏыхьэкӏэкӏэ. Нэгъуэщӏу жыпӏэмэ, Тхьэ лъапӏэм елъэӏуну и щхьэ тезымылъхьэ цӏыхум, псори зыхурикъужу зыкъэзылъытэжым, зыми хуэмыныкъуэжу зыкъэзылъытэжым, атӏэ Аллаху Тэхьэлэм зэпымычу дыхуэныкъуэщ, езыращ зыми хуэмыныкъуэри, Тхьэ лъапӏэм кӏэщӏ-кӏэщӏурэ духьэкӏэ зыхуэдгъазэмэ, дэ ди щхьэ и сэбэпынагъэ хэлъщ. Ар Къурӏэн деджауи щрырет, ар нэмэз нэужьырауи ирехъу, ар сыт хуэдэ ӏуэху къытлъэмыӏэсами, апхуэдэ ӏуэхум ирихьэлӏэуи щрырети. Нытӏэ, улӏа иужькӏэ цӏыхум къыпхуищӏэжынуӏам ущымыгугъмэ нэхъыфӏщ. Сыту жыпӏэмэ, упсэухукӏэ блэжьаращ бгъуэтыжынури. Цӏыхум езым псэухукӏэ ищӏаращ нэхъ къыхуэщхьэпэнур, лӏа иужькӏэ мылъку иӏэр хуатыж нэхърэ. Нэмэз щыгъэ бгъэжа иужь андезыншэу духьэ тепщӏыхьыж хъуну жари мэлъаӏуэ. Зикр щӏынми, Къурӏэн лъапӏэм ӏэкӏэ уемыӏусэ къудеймэ, уи гум илъымкӏэ, гукӏэ зэбгъэщӏамкӏэ е Алыхь лъапӏэр зикр пщӏыным зэман хэха иӏэкъым. Сыт хуэдэ щӏыкӏэм итуи Аллаху Тэхьэлэр зикр пщӏыну ухуитщ. Кӏуэ, Алыхьым и цӏэ къыздыщупсэлъ хъуну щӏыпӏэм ущыӏэмэ. Армырамэ, апхуэдэ щӏыпӏэхэм Алыхьым и цӏэ къыщипӏуэ хъукъым, къыздемызэгъ щӏыпӏэу щытмэ. Ауэ Аллазина язкуруна Аллаха къияман уэ къугьудан уэ гьэла джунубихим, уэ етафэккэруна фи хъэлкъис сэмауати уэл ӏэрди, Рэббэна ма хъэлэкътэ хаза батилэн, субхьанэкэ фэкъина гьэзабэн нар, жеӏэ Аллаху Тэхьэлэм Къурӏэн лъапӏэм и кӏуэцӏкӏэ. Цӏыхухэуэ Алыхьыр къэзыпсэлъхэр, жи, щытуи, щысуи. Уэ гьэла джунубихим я джабэхэмкӏэ телъхэуи, жиӏэ. Нэгъуэщӏу жыпӏэмэ, ущысуи, ущытуи, джабэкӏэ утелъми, нэгъуэщӏу жыпӏэм ущылъу щытми, Аллаху Тэхьэлэр уигу илъын хуейщ, зэпымычу зэи пщымыгъупщэу. Аллаху Тэхьэлэр зикр пщӏыну а ӏуэхугъуэхэм де йозэгъ. Андез щыпӏыгъынуэ щыхуейр ӏэмалыншэу Къурӏэн лъапӏэм ущеджэнум и дей е ущеӏусэнум и дей ар зэгуэпхыуэ Абы щыгъуэм андезыншэу уеӏусэ хъунукъым. Зэрыгурыӏуэгъуэщи, нэмэзым и ӏункӏыбзэӏухри андезращ. Андезыр пӏыгъыныр зэпымычу лъапӏэныгъэ зыпылъ ӏуэхущ. Бегъымбар лъапӏэу сэллаллаху алейхи уэсэллэм жиӏауэ щытащ, Жэнэтым сыщихьам щыгъуэ Исраӏ Мигьрадж жэщым щыгъуэ Билал и лъэ макъ зыхэсхащ, жери. Билалыр езым и азэнджакӏуэт, Билал ибн Рабахь Хьэбэший. Сыт нэхъ лэжьыгъэфӏ дыдэу уэ уфӏэфӏу пщӏэр, уа Билал, жери къриджэри еупщӏа. Апхуэдэу фэ фымыщӏэ, сэ сщӏэуэ хэсщӏыкӏыркъым, я Расул Аллах, жиӏащ, ауэ сэ зы зы хабзэ сиӏэщ, жиӏа, зы хьэл сиӏэщ. Си андезыр зэрыкъутэм ещхьыркъабзэу занщӏэу щӏэрыщӏэу андез къызощтэжри, а андезыщӏэмкӏэ нэмэз тӏысыгъуитӏыр изощӏ, жиӏащ. Нытӏэ мис аращ, жиӏащ, уэ жэнэтым ихьэныр къызэрыблэжьар. Мис апхуэдэ щӏыкӏэкӏэ Бегъымбар лъапӏэм и нэгу щӏэкӏауэ щытащ, алейхи ссалату уэсселам, абы и лъапӏагъыр. Дауи, андез пӏыгъыным нэхъ псапэ нэхъыбэ пылъщ, ауэ андез сӏыгъкъыми, Алыхьыр къэспсэлъыну сигукӏэ зикр сщӏы хъунукъым, жыпӏэ хъунукъым, зикр пщӏыну ухуитщ дапщэщи. Нэмэзым утету зыгуэр уигу къэкӏыжрэ уи нэпсыр къекӏуамэ, уи андезыр къутэрэ жари щӏоупщӏэ. Гъыным ехьэлӏауэ нэмэзым и кӏуэцӏкӏэ Абу Хьэнифэ лъапӏэм рэхьмэтуллахи алейхи и мэзхьэбым зэрыжиӏэмкӏэ, нэмэзым уздыхэтым уи нэпс къыпфӏекӏуамэ е угъауэ щытмэ, жэнэтым ущӏэхъуэпсрэ е жыхьэнэмэм уфӏэлӏыкӏрэ ущышынэрэ, абы и гьэзабымрэ абы и гуӏэгъуэмрэ ӏэят узэджахэм къыхэщхэм узригъэгупсысыжрэ, е абыхэм тхьэшынагъэм узригъэгупсысрэ, мис апхуэдэу Алыхь лъапӏэм и пащхьэм уздитым, апхуэдэ ӏуэхугъуэхэм уигу къэкӏрэ уи нэпс къыпфӏекӏуа щхьэкӏэ уи нэмэзи уи андези къутэкъым. Ауэ екъутэр, нэмэзым уздыхэтым, зыгуэркӏэ уз теухуауэ, цӏыхур сымаджэу, е и дзэ къеузу, е и щхьэ къеузу, е нэгъуэщӏ зыгуэр узу нэмэзым теувауэ здытетым, и узым къигъэдзыхэрэ, абы теухуауэ и нэпс къыфӏыщӏэкӏарэ е и гъын къэкӏуауэ щытмэ, нэмэзыр абы екъутэ, е щыхьэкӏуэ, жи. Нэмэзым здытетым зыгуэркӏэ джакӏуэ зыхихащ, мыпхуэдэр щыӏэжкъым, е и ӏыхьлыуэ, е нэгъуэщӏу игу зыщӏэгъун гуэру щытрэ и нэпсыр къыфӏекӏуауэ а нэмэзым здыхэтым, ар нэгъуэщӏ щхьэусыгъуэщ нэмэзым щымыщуи, узкӏэ е щыхьэкӏуэкӏэ, жи, гъауэ щытмэ, и нэмэзыр къутащи, щӏэрыщӏэу андез ищтэжу нэмэзыр ищӏыжын хуейщ. Армырамэ, жэнэтым е жыхьэнэмэм, е тхьэшынагъэращ псори ӏуэхугъуитӏыр къызэщӏэзыубыдэри, апхуэдэ ӏуэхукӏэ и нэпс къыфӏекӏуа щхьэкӏэ, и нэмэзи и андези къутэркъым. Къулъшыкъу нэмэзыр сыхьэт дапщэра щыпщӏынур, тӏысыгъуэ дапщэ пщӏынур, жари щӏоупщӏэ. Къулъшыкъу нэмэзыр духьакӏэ йоджэ. Къулъшыкъур абы теухуауэ Къурӏэным сурэ хэтщ, Уэд-духьа жери. Къулъшыкъумкӏэ соӏуэ, жи Аллаху субхьанэ уэ тэхьалэм. Къулъшыкъукӏэ зэджэр пщэдджыжь нэмэзымрэ шэджагъуэ нэмэзымрэ я зэхуакум дэт уакътыращ. Нэгъуэщӏу жыпӏэмэ, дыгъэ къыкъуэкӏыгъуэр зэфӏэкӏрэ дыгъэ увыӏэгъуэ зэуалым нэмысуэ Дыгъэр ӏэфрэкӏитӏ хуэдэкӏэ щӏым къытеӏэтыкӏа хъуа иужькӏэ, жи, къыдэкӏуэтея иужькӏэ къулъшыкъум и уакътыр къохьэри, шэджагъуэм и уакътыр къихьэным зы зэман гуэрэ, дакъикъэ плӏыщӏ нэскӏэ апхуэдэу хуагъэфэщащи, зэуалыр къэмыс щӏыкӏэ еухыр. А зэманым къриубыдэу къулъшыкъу нэмэзым теухуауэ ар пщӏыным Бегъымбар лъапӏэм сэллаллаху алейхи уэсэллэм и хьэдисым къыщыхощ мыпхуэдэу, Хабзэ зыхуэзыщӏауэ духьа нэмэзыр зыщӏым къыхуэгъунщ и гуэныхьхэр, жи. Хэт тӏысыгъуитӏ ищӏу щытми, ар щхьэхынэхэм хатхэнкъым. Хэт тӏысыгъуиплӏ ищӏу щытми, ар Тхьэ лъапӏэм пэжу бгъэдэтхэм хабжэнщ, жи. Хэт тӏысыгъуих ищӏу щытми, а махуэм зыми игъэпӏейтеинкъым а цӏыхур, жи. Хэт тӏысыгъуэу и ищӏу щытми, ар фӏы зылэжьхэм хабжэнщ, жи. Хэт тӏысыгъуэу пщӏырэ тӏурэ ищӏу щытми, Аллаху Тэхьэлэм къритынщ абы жэнэтым щыӏэ псэупӏэ дыщэм къыхэщӏыкӏауэ, жи, псэуалъэ. Нытӏэ, а хьэдисым щыгъуазэ дызэрыхуэхъущи, рэкхьэтитӏым щыщӏэдзауэ рэкхьэт пщыкӏутӏым нэскӏэ апхуэдэу цӏыхум ищӏынуэ дурысщ духьа нэмэзыр. Духьа нэмэзыр псапэ нэмэзхэм щыщщ, суннэт нэмэзу Лӏыкӏуэ лъапӏэм сэллаллаху алейхи вэсэлэм ищӏу щытащ, икӏи зыхузэфӏэкӏым ар хабзэ зыхуэзыщӏам хузэфӏэкӏыу къиублэрэ щӏагъуэу димыгъэхуу апхуэдэу ищӏу щытмэ, Тхьэ лъапӏэм жиӏэмэ, абы и псапэм лъэӏэсынщ. Нэгъуэщӏу жыпӏэмэ, апхуэдэу димыгъэхуу жыхуэсӏэм къизгъэкӏыр, Аллаху Тэхьэлэм фӏэфӏ лэжьыгъэр мащӏэми ӏэфӏу жыдоӏэ дэ ди бзэкӏэ. Мащӏэми зэпымычуэ, зыпымыууэ цӏыхум илэжьращ. Нобэ щӏидзэрэ махуэ зытӏущкӏэ ищӏрэ адэкӏэ ибгынэжу хыфӏидзэжым нэхърэ. Хабзэфӏ къищтэмэ, абы тетыныр нэхъ егъэлъапӏэ. Иджыри зы щыхьэт а ӏуэхугъуэм техъууэ и гугъу фхуэтщӏынщ. Бегъымбар лъапӏэм сэллаллаху алейхи уэсэллэм и щхьэгъусэ Аишэ, радиаллаху анха, Алыхьыр арэзы зыхуэхъуным, жиӏауэ мыпхуэдэ псалъэ щыӏэщ. Си адэ-анэр кхъэм къыщӏэтэджыкӏыжыну сщӏэми, сапежьэнкъым, жеӏэ, а нэмэзыр блэкӏынуэ. А нэмэзыр хыфӏэздзэнкъым, жеӏэ. А нэмэзым и пщӏэмрэ и лъапӏэныгъэмрэ абы и псалъэм къигъэлъэгъуащ, нэгъэсауэ къызэрыгурыӏуар апхуэдэу къегъэлъагъуэ. Нтӏэ, нэгъуэщӏ нэмэзхэри щыӏэщ а зэманым иращӏыхьуэ. Хэт пщэдджыжь нэмэзыр ищӏа иужькӏэ и щӏыпӏэм къимытэджыкӏыуэ е Алыхь лъапӏэр зикр ищӏыуэ, е Къурӏэн еджэфмэ еджыуэ, е хузэфӏэкӏым еджыуэ. Мис апхуэдэу а щӏыпӏэм дыгъэр къыщӏэкӏыхукӏэ щысу щытми, итӏанэ дыгъэр къызэрыщӏэкӏамкӏэ ишракъ нэмэзкӏэ зэджэр ищӏу щытми, и гуэныхьхэр къыхуэгъунщ, а махуэм дунейм ехыжу щытми, а цӏыхур жэнэт ӏыхьлы хъунщ, жеӏэ. Апхуэдэу шыӏэныгъэ зыхэлъыуэ дыгъэр къыщӏэкӏыхукӏэ и пщэдджыжь нэмэзыр здищӏа щӏыпӏэм исым, къэмытэджыжуэ Алыхьыр зикр зыщӏым, хьэж ищӏам хуэдэу, гьумрэ ищӏам хуэдэу къабылу ӏахынщ, жеӏэ. Аращи, мис ахэр псапэ лей ӏуэхугъуэхэщ, фӏыгъуэ зыпылъ ӏуэхугъуэхэщи, цӏыхум зэман игъуэтрэ, мыр фарзу щыткъым, хущӏыхьэгъуэ игъуэтрэ, ар къимыгъанэу хузэфӏэкӏыу ищӏу щытмэ, псапэ куэдым лъэӏэсынщ. Нтӏэ, Аллаху Тэхьэлэм и нэфӏыр зыщыхуэнхэ, нобэ упщӏэ куэд зыхэдвгъэхащ. А упщӏэхэм дэри зэрытхузэфӏэкӏкӏэ фэ и жэуапыр фыбгъэдэтлъхьащи, жэуапу фэ зыхэфхами, дэ нобэ къывжетӏами, фэри дэри ирилэжьэжыфын Алыхьым дищӏ. Псалъэм дыщӏэдэӏурэ и купщӏэр къыхэтхыфу, абы Аллаху Тэхьэлэм и унафэр фӏэкӏыпӏэ имыӏэу зэрыдгъэзэщӏэн гъуэгу къэтлъыхъуэну, Алыхьым и арэзыныгъэм дызэрылъэӏэсын, Алыхь лъапӏэм и гущӏэгъур зылъэӏэсын муслъымэн фэри дэри дищӏыну солъэӏу. Ди гуапэщ упщӏэкӏэ зыкъызэрытхуэвгъазэхэр, абыкӏэ зыгуэр щхьэпэн дэри тхуэхъун адрей зыхэзыххэм яхуэхъун жыфӏэуи, Алыхь лъапӏэм и гъуэгу захуэмрэ и гъуэгу пэжымрэ дэтхэнэ зыри дыхуиунэтӏыну солъэӏу. Абы тетуэ сэлам гуапэ фызохыж, фӏыкӏэ Тхьэм дызэхуигъазэ. Ассаламу алейкум уэ рахьмэтуллахи уэ баракату.